Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabam 7 karian 31 khou rui 37. Jisu Tyre ram khou rui tat pat dana Sidon taduan kaina Galili zeihlat khatni Decapolis ram khou kai the. Khoutei kanung ndi kalat luam twmei ganv khat ta meic gaanvsaekc rui Jisu daeng khou nduangc guangna mipu khou tei kabaanc boulou khang huaycha the. Khoutei mipu ta tei meic pang khou rui karana ta nduangc lang patna Jisu rui kanu kai kanei khou kabaanc zung gitlou the khatni katei nsukna kabalei khou kahilou the. Kumna tingkauh thangc zauc kuna thiusangc zay the, kumna kakhou, Ephphatha twna sa the. Mi kabah thu, Laanc pat tho, twna e. Kading khou kanu kuan laanc pat the khatni karaklou bammei kabalei rih pat the. Kumna kamei latsan thanna sa dat the. Hei tei meic ganv khatna khou sini raclou nuh mak ge twna Jisu rui kaniw khou kakhymlou the. Tiki kamei rui kakhym raclou ti hei kaniw rui dinranv hei hei the. Khoutei kaniw charynna ngaksak sangna sa the, Kamei ravpuat guayna tigaylou ding the. Nuh ndimei ta tichulou the, latsa thay makmei ta tisa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu. Rey nung thau rey khou Poubauhmei Ravguangc ruina mbaanv dam thau rey khou hei kalatkaeng rui dam khwan e. Latkaeng rui ramh kaguayna kasiamh khwan e. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina latkaeng khat rui kanu ndimei khatni kabalei luammeipu ta hei tigaylou kan e. Aniu ruina Mark tuang Gospel pamei ganv khou hei, Mark Gospel kalang 5 karian 1 khou rui 20 pamei ganv khou tei, aniu ruina pa tow e, ravsic gutmeipu, tarou luangc khou tatna, zingmei bam khou bamna ganv khatna sini bang ding ngammeipu tei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina ravsic guay tei nthau patlouna guak nung khou tigulouna dui khou lip kanmei pary tei aniu chu kan the. Mi tangv tei meic nunc tu ruina katei hei mi bam khou rui ta pat kandiu khang huaycha twna laazina akhatni nuh makna Jisu Khrista tei hei ganv pat kanmei bam khou tei asei hei guang datmei ganv khou hei sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista tei huaycha da re. Kabaanc boulou kandiu khang, latsa thay makmeipu khou hei kabaanc boulouna tigaylou kandiu khang, kaniw guay ruina meipu ta tei nduak gang e Jisu daeng khou. Guay, Poubauhmei Jisu Khrista ruina gay kanmei tuang thiak khou lialou e. Samei kiu thu meic pang khou rui karana meipu tei nduangc lang patna kanu kuanc kai khou kamei thei kabaanc sung kanei gitlou lana khatni katei suk pat lana kabalei khou tei kahilou lana, Ephphatha, laanc pat tho, twna kamei ruina sa pat rapmei ganv khou tei kanu kuanc chu makmei tei chu dat the, kabalei luam makmei tei gay dat the. Charynmei Ravguangc e. Ravguangc ta thuanc ku bam khou. Hallelujah. Kamei hei dai kanmei Ravguangc, healing tiiloumei Ravguangc, tiguak tigayloumei Ravguangc twmei kiu Poubauhmei Jisu Khrista the. Gay kanmei latsa, gay kanmei tuang taanv tei karam gay kaguay meic nunc ruina dinc bammei tei nking bam khang aniu rui tei hei damclou tuang e. Jisu Khrista ruina latgiam samei ganv khou ni, nuhkuan naimei kathuic rui sa kandiu, nuhkuan naimei kathuic ruina mei tuang kabah hei thay kandiu twna kamei rui sa rap e. Nuhkuan kanei damcloumei hei Ravguangc lang kingchuina king khang, khatni muang sa balei damcloumei hei Ravguangc lang kingloumei tei, gay kanmei tei aniu guayna kau daw bam ngam khang, sa pat ngam khang Ravguangc rui damclou tuang e. Kummei zaeng khou rui nziandiakmei guay thiu, nang khang nuhkuan gaymei, ntakmei nuhkuan damclou e thei Ravguangc ta thuanc ku bam khou. Nang balei gaymei, khatni latsa lusuan gaymei, nang ruak gaymei nang khang damclou e thei, Ravguangc ta thuanc ku bam khou aniu lasa rui, aniu lu swan rui, mi hei aniu khang gay kanmei tuang nchamlou e. Sam kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Luk tuang, makmei Mark tuang gospel khou aniu ruina pa kalui datmei ganv khou tei, ravsic gunmeipu tei tigayloumei tang, kamei ruina Jisu Khrista ta hei lay ta ni twna samei ganv khou Jisu Khrista rui sa kan e, Go home to your friends. Nang kai ta tho, nang kai kai gay kai ningmei, nang marup marin nang guay khou tei tana, Ringhpouc Ravguangc Poubauhmei ruina nang khang taanv dai taloumei tei, taanv gay taloumei tei dinc ta tho, sa kan e. Heikum tina kamei hei kakai thu Decapolis khaidai ruh ta guaynamei bam khou tei, ta lana Jisu Khrista ruina nzianna taanv hei talou ding e. Ravsic khou ruina bangcloumei zinghmei bumaengc khou ruina guduaklou ding the twmei cham tei dinclou ti bi zaeng khou ruina, kamei ruina chumei lat tei talou kanmei tei howna thayna kamei ruina dinc dauh kan e. Heikum tina Jisu Khrista ruina kata ganv patloumei bam khou tei guang datmei ganv khou, meic nunc ruina ravsic gunmeipu tigayloumeipu rui samei guay tei chu lana, sei hei ni kalatluammeipu, akhatni kaba lei nuh makmei latluammeipu tei hei Jisu Khrista rui kahilou niw khang nduang ngam tuang the. Sei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou nei khou, Poubauhmei, ata hei kahilou o, anu kuan ntak khang kahilou o, anu di bammei, paap khou hei kailouna anu di bammei nang khwan chu mak bammei tei hei anu kuan laalou o. Khatni aba lei luamna nang ta thuanc kuna nang ta sa karuh thay makmei tei hei laalou o. Kum khwan ni thei, nang tuang latkaeng gaymei tei nking nina, akhatni nang tuang gay kanmei tuang taanv ruai kaguay tei amuang sa rui sa suan ngam khang nkhalou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.